Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedam aphan. Lasi la pachini chengji abang ke la channel nanglitum kelang keng nangte subscribe dun non. Athe koson ilitum ahok ilitum ko-ansi Karbi Anglong arlo alam kachingki chethan pen comments pen nanglitum nangkepidun ne lam nang pu lam pen kachethan along itum kaiketa kachingki chethan along verji aphan. Lasi paderde pin pen nanglitum bangso channel kimi aphan subscribe non. Tate video tame che-share pon non. Lapen like, comment, share ke nanglitum klem pon bom non lapen ahok alam ilitum chethan pon bom non. Lasi kachinine kelele along an ma itum chethan pon bom nang non pachek pen Karbi adak alam aputhak non social media along viral piklo. Laso alam ahok lo tema, laso alam le itum non pangcheng pin nang. Karbi adak mate Karbi akhor akimi nangkeklang alam pen penang an abangphu abangpi non ove kimi atum ke manghu krong asonsi do. Athe ajahak atum pulo, amethang ke ketok vek unda thekret tahai pusi pu. Lapen non atum ke kosonsi lahei kethek ponpo, athe nonsi nangkeklang ke ahormu minak. Ko-an pen ne Karbi akhor nangkeklang tang, aring kelok script ke non pen ta kethekthe atum dopiklo. Lata ison question along ke lapen aphrang pen ta aring kelok alam mate akhor use pensi ilitum ke ajahak atum ke goreng varsai keklem tang dalo, hem rit isuli boy tang dalo. Ako nonsi nangkelar lang te kosonlo pu alam ta do. Lasi aring kelok along pen ke ilitum ke ajahak akhor kave adim do di, jet ta ave, lason saksi kaprek kaprek, F ta son ta ave, lason kaprek kaprek aring kelok mate itum ke use pi do. Lasi alam ke chetong piklo pu kali, ba support pik pu bai kali, ba support lo pu vang ta kali mane, ba support pik pu vang ta kali, ilitum abang ke. Sitame ilitum ta jongsi isi akhei pote, halatum ta matha pu mene kabarai ta sitame, akhor binong ke lake ahok ke tonangpo, mane bang pen cherap ripin akhor, bang akhei pen cherap ripin akhor. Jasemet pirthe adang pen ta labangso akhor ke chingbar pi pu lason akhor bang. Country kaprek kaprek atum ta lason, Japan atum sitame lason lo, ba India, Hindi atum tame lo pulo di. Lason thakse Assam state, Meghalaya state tame lason mane bang akhor mate akhei kaprek pen chingbar bedet lason akhor si olai nangpo mane a-script pen mane akhor pensi ba ko mane ajati atum akhor pensi ke non son English pensi Karbi lason ubai kali derang po kolai te ekdom thek pame nangji lake ekdom mo ajar ason le, spelling tok tame chokdam det det un lason ansi lake olai ni. Joi kelam e kali lahai alam he mane klem abang aling sitame kehoi ke kali latum. Lapen kethek keda jason ave he, mane la non akhor kimi le olai sitame, la thekji kadokave ta. Athe itum akhei ke aphrang ta kethek pame kali, lo a-line abang ke sitame non ke pina an aphai nangthek lo lasi. Lake itum Karbi script nangklang lake aphrang pi kali lang. Tame penang atum ke kachingki kachethan. Non ove kimi atum ke areng kelok alam thekthe, non itum areng kelok alam thekthe ta Karbi akhor si penang an ke message tame chelolo lo. Lasi la non majok le nangpapang sitame la, non akimi akhor pen abang ke message kachetok pine aphan mang atas komthek, komhek lang labang ke charli o nangkok lang, anang ke message tame kilo ekthe ba pine pina tame sutok ekthe di, monit amen tame tok thekthedetpo. Anke bang akhei amen lam toklo pote lake use nolo lake 100% lo. Areng kelok si tokvek nangpo alam abang ke. Athe official along pulote bang amen ta tok nangkok tahai, akhei kaprek atum amen ta ke Karbi pen ke chuli dilo. But hala non son areng kelok pen abang bang akhei amen pen, bang akhei amen le tok sitame asapso English pen ke kachingbar do mati yo di. Amatsi same to same lo hala abang ke joi. Anu non chuli ba ya akhor abang ke. Jongsi lapen Karbi to Karbi Khati a-script si itum use ponpo pote lake ketok atum ta arsik picnic kematha athe ison vet amen lake tok ningje lake pirthe adang amen kopima ketok te a-spelling chokvek vek nangpo mati de, la-an a-spelling chokvek si isi akhei script puji. Lale he, lasi ke-un-e ason ke ave, jale klem ta bathe rat lapen ilitum adet amonit chekroi pame ni, chekroi pame pensi klemlo pote un ajar ason sitame, non ason kechokche kelele adim ta chepakenglo pote lata unji lapen jongsi support pe te adang pi pensi support pedet lapuson nai. Ephar support pe pulote lake itum aphan nangpachehangji ason mandet. Lasi kekroi lo tangte angton kroi pame nangji itum a-Karbi Anglong adang, Arleng kethe pen chenglok, Arlengso a. Koyoksi kroikre pote kadokave angdengpi Arleng kethe pen chenglok Arlengso an. Lasonsi kroikre te kroikre lap nangpo, kroi te sop chedon rap nangpo. Anke ilitum chehangjo jokthotpo, anke ilitum kosonlo pupo, methang hiyan angbong kachesorsa, di kacheputot, lahai abang avelo. Lahai ke jongsi itum pabat bom pote di, laso pirthe along itum kedodun aphan sung-uji athe, khei hiyan si chekham kherong ason mandetpo jara sai tame. Lasi klemji, klemkle ba pachunji, pachunji pusitame kachingki kachethan pensi ilitum kenangsot. Ilitum la kethek abang ke anuttin ta theklo tema di. Setame thek pen laso angan paplengdeji pu atum ke ingarpiklang, lapen ba itum akhei along matha thepin pen akimi akam klem pen Karbi akhei aphan ali kedojot ke ilitum ke komlang non ephrang setame. Karbi akhei along pen non keklangtang anta ako Rosenson Sing Tiur pen keklangtang asonsi ke-onglang aphai abang ke lapen dolo he lahai Karbi Lammet Amei lapen Karbi akitar lahai keklem atum dukpiklo tame akhor abang ke laple areng kelok lam si so ke use bom lang si. Alanglitum abang mathalo mane non akhor akimi mane Karbi khati akhor kimi bang akhei pen cherap ripin pu system si kepaklang si kemathalo ko. Setame konane ajahak atum ke Arunachal pensi lake same bo laso akhor ke pusi pupu. Lason bang keledet nangpo yok si ahok rom ke di mane nipu abang ke bang ilitum jongsi bang a-word pensi ba bang script pensi pini kepamilai dun dokte English non son la Karbi pen English ke asapso difference setame lake non ke penang an abang pu bang phi kethek atum dolo mati. Bang a-script pensi asapso lapu akhor ke non jat therak lang pu bang ke non akimi ta. Lasi sonai kali jang ko jongsi keklemji jangtang pote pirthe adang a-script do-an ja language do-an ta domat lang-et ma, anke lahai pen chingbar pipin. Kheiso kheipi akhor pen ta te chingbar pipin, Karbi akhor ke belek. Jikunu amen le tok ta lake choklim lo pu lason akhor ulai lo te lake choklo. Athe kachepaprek jangtang le chepaprek ja hangyang ni pu bang he. Lasi nanglitum koson ne comment along pachini na. Seta penang an abang pu bang phi bang ke la non keklang ni a-script abang ke support pedet asonsi theklong. Lasi ahok alam abang ke support nangji, support nang klemji aling seta he. Lahenlo lasi kejoi ke kali lahai akam alam ke hedi. Anke klemji aling setame public mate rat atum pen kachekroi akam nangji. Athe lahai ke ekbar klemlo pote chinilo kadokave ta, mantuni ta prai un-edet ahormu mina pate akam alam mina. Lasi rat atum ta support pame nangji lapen anke support pe putame chepaklang dak nangji, anke rat aphan rat asai keklem piji pu akamatha atum setame rat atum aphan aning pangsam pame thek nangji. Athe mo mo ta Karbi akhei atum pachekimoji pulotangte Karbi arat atum along apurkimo padoji pulote kejoi ke alam kali lahai. Athe rat atum pulotangte asap asap kamatha kachilir kedo. Monit atum pulote di, inut ajahak kekroi support do, ajahak kekroi creation chokche pu lason pusi dodun jamji mati anke lasi Arleng kethe ke ban maju abang punon abang pinon kejoi ke kali. Anke monit atum emethang le Arleng kethe chiman setame bang aphan asap lamthe isi hini kachehilidun ke ajakong dokok pati anke lasonsi chehilidun sai hiti. Lasi hala klemji abang aling pusitame seta la ilitum akhei aphan o mantuni ta akenhok thi-o avedet akam lo ma laho pu rat atum ta matha pame nangji athe laso akhei aphan rengver nangji pute akhei kaprek atum nangmathadunji kali lake ilitum Karbi anchotji lapen ladak Karbi chot ta akeduk punon akeplang punon latumsi laso akhei ilitum akhei aphan rengver nangji pu akamatha ta chotji. Laso apotsi kopima kimi atovar lo pulangke kacharli kavedet atum sitame bor-idun nangpo, lamthe isi hini ke ningjidun nangpo, lapen kachesorsa pen deka ningjidun nang kali. Comments along sitame itum a respect chipidun nangji, mane non alam ke kopine alam dolo pulote hedi kangton ason rom hoi, ko-an bak kethek lo, ko-an bak kachini lo, pu lason son si dorong ke comment si pidun dun hedi. Lasi hadak respect pensi chingki nangji, mane social media chetai long hedi, mane aman chipi seroi pensi chingki dun nangji. Jongsi lason aman chipi seroi pen chingki dundedet pulo tangte, hala nangli first kipi a comments pen aber atum an ke nangphan si first theklong ma hedi. Hala neli lason si kipi dunde, pu laso akamatha do pu bang neli pu neli thang kele pu ya he. Ai aphi atum ke alam bang athat bom pu la aphi an comments ke bang atum ke. Lasi neli ke comments ke lahenlo, itum chingki lor chethan lor longledet ajoksi comments ke itum kipidunlo mati di mo patheklong nang. Hala YouTube ba channel ba keklem rek atum lake theklong to je kalilo, lake kadokave atum si theklongpo, labangso channel majok le langdun pusitame ba akaprek a channel kam majok channel non ilitum langdunlo, nangli si first comments lang pote, nangli first a comments jongsi mesen a comments ketok non pading muchot pote aphi atum ta aning asap ko prek hoi atum ta kengponpo lata. Seta nangli first pensi a comments abang ekdom pine var it ason pulo tangte halatum abang ke kaprek ponbompo. Yo lalo. Neke monit atum ladak pensi cheprek ponbom lipo kamatha, lasi kamatha kachepaprek redetji aphan ta ilitum bor-i-o nanglang. Ilitum monit chot apot te mati. Konane ke kechokche kelele doji, lahon lahai Karbi adak pu keselam atum ba lachot kali mo akaprek kaprek kaprek nangkeklang ahut tame akechokche kedokok ingke lason ahut ilitum mane koson ahu or pidun nangji ba chok kechokche along sitame kepakeng ta itum rat along ta ajakong tu. Lasi lalo menmen abang ke ajat ason le nangklang sitame arleng kethe aphan non, arlengso aphan non, ove odon non, jirpo jirpi kadokave aphan sitame theklong pen menmen comment kangton ahui abang ke ilitum chekhang nangji lapen ajat comment along ke prek chek do-o, lasi kethek kethek tema kadokave sitame thek seta hedi. Hala a duty kechiklem abang he. Duty kechiklem abang penang apor ave. Klem atum si klem muchot si. Keklem un atum ta klem pame nangji. Keklem un-e ajoksi hala keklem thek than chok halo mati di. Lasi hala ajat ason a duty mane non ason Karbi adak Karbi lam kimi paklang nangji pu. Nangke kamatha atum ta dopo, Karbi akhor ta aphrang pen belek do asonte pu kamatha de dopo he. Seta keklem abang ave, matha ke matha de pu mene anuttin seta penang pinung keklem phlum abang ke kom mati. Lasi lason keklem phlum kedo long pulo tangte rat matha dun pame nangpo. Kepa-undetji aphan tong kamathaji ma. Mate laso akam abang ke pangton kok hensi kabor-ilo. Hala ke ilitum ardi en pame nangji lapen akam klemdet pen aphi ke keloso ji hormu kalidet tahai pa. Koson ne he chinine non, nanglitum koson ne comment along pachinine non. Seta itum Karbi akhei ahut aphrang ahut ke hikha ave sitame lo ketheklo, de lo theklo sitame kacharli kacharli areng keso keso pensi monit atum IAS nangkeman, doctor nangkeman mati. Kejoi ke akam ke he kom-o, lasi lalo, lasi kadokave tame chiningrilo, chisorsa rat ke henlo mane comments kepidun tame, je ingsamjin a comments kepidun dun nangpo. He hala abang ka porhi aphan ta aning pangsamji aphan ti. Chokche pu tame lason kechokche pu tame isi discipline pen chingkidet te thangla pen ti. Anu ason pino comments abang ke ilitum ining chi a type hoi pulo tangte lake, mo la ilitum aphi pen a comments keporhi atum ba comment ketok atum ta lason pu ekdom ati ot abang lasonsi mandet. Lun kelun lason he. Yo lasonsi dokok ko mane ati ot abang si dengkot ko mane alamthe abang si dengkot kasi comments along dam rong pulo si. Lalo itum methang monit hiat ining kachipor-idetji aphan abang ke dopiklang ilitum keklem nangji lapen klempik nanglang, methang hiat kachikhamkhe kachihutur kavedetji aphan abang ke ilitum anuttin ta arpu do, lasi klem nangji klem nangne alam sitame chingki chethan pame pame pen te ilitum klemkledet nang pu ta un lapen klem nang pu sitame un. Lasi bangso channel nanglitum jongsi kelang cheng nang te subscribe non lapen share ik non lapen kadokave tame bangso channel kelang rarap akorte ingjir dan aphan kardom pajir-iklo, pini a video abang ke pu-an si ingtungkokpo.